السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم نكملوا لي زيكسيرسيس ديالنا. إذا كنا خدمنا 1 2 3 4 5 وخدمنا 10 خدمنا 11 و 12. دونك غندوزو دابا إن شاء الله نخدمو 6 و 7. دونك alors l'exercice 6. M égale l'intégrale 0 pi sur 2 cosinus x ln 1 plus cosinus x d de x. D'accord. Donc هذه كنلاحظوا هنا ان عندي deux fonctions, عندي cosinus وعندي logarithme. Alors bien sûr هنايا غادي نحاولوا نخدموها par intégration par partie. Alors بالنسبه للانتيغراسيون par partie كاينه واحد لاستوس اللي كنسميوها البس. كاين تيسمى الب، كاين تيسمى البس، كاين تيسمى المهم البس. انا كنفضل نقول لها البس باش ما ننسى حتى شي حرف فيها. داكوغ. شنو هي هاد البس هادي؟ ا كنقصدو بها l'arctangente، L logarithme، P polynôme، E exponentielle، S sinus ou cosinus. يعني في l'intégration par partie ديالكم نورمالمون كنحطو حنا U وكنحطو V'، كنحطو U de X égale وكنحطو V' de X وكنشوفو هنا بريميتيف ديال V' وكنشوفو الديريفي ديال U. دونك هاد البيس هادي كتعطيكم شنو اللي تاخدو فيها U، شنو اللي تاخدو في هاد لي دو هادو U de X. يعني هنا كيعطيوكم يعني الاسبقيه لياش. دونك الا كانت عندي مثلا عندي هنا الكوسينوس مع اللوغاريتم، دونك لاحظوا على ان اللوغاريتم قبل من الفونكسيون سينوس كوسينوس هما الاخرين، يعني اي حاجه اي فونكسيون معاهم هي اللي غناخدها او، والسينوس ولا كوسينوس غناخدها هي الديريفي نديرها البريميتيف ديالها. داكوغ. دونك انا بالنسبه لي هنا غناخد او دو اكس هي ln ديال 1 بلس كوسينوس اكس و في بريم هو كوسينوس اكس. وبالتالي هنايا سي جو ديريف او بريم دو اكس غادي تعطيني الديريفي ديال 1 بلس كوسينوس اكس هي موان سينوس اكس على 1 بلس كوسينوس اكس. وهنايا بريميتيف ديال كوسينوس اكس هي سينوس اكس لان الديريفي سينوس هي كوسينوس. اي دونك ام ايغال دونك ليدي راها واضحه. الا كانت عندي مثلا لاكتونجونت مع ليكسبونونسيال اللي غناخدها او هي لاكتونجونت حيت هي الاولى في الترتيب. هاد البيس كتعطيني غير الترتيب، شنو الترتيب ديال لي فونكسيون اللي غادي ناخدها هي او باش ندير لها الديريفي ديالها. يعني ان من عندي مثلا قلنا اركتونجونت مع ليكسبونونسيال غناخد او دو اكس هي لاكتونجونت اكس وغناخد ليكسبونونسيال هي في بريم اللي غندير لها البريميتيف ديالها و او غندير ناخد لها الديريفي. داكوغ. دونك ام ايغال لانتيغرال من 0 ل باردون. دونك عندي انا كناخد دابا هنا بار بارتي. دونك غادي ناخد ديريكتومون يو في يعني سينوس اكس فوا ln ديال 1 بلس كوسينوس اكس ما بين 0 بي سور 2 موان لانتيغرال من 0 بي سور 2 ديال كانت عندي هادي في هادي دابا غناخد هادي في هادي يعني موان دونك سا دوفيان بلس سينوس كاري اكس sur 1 plus cosinus x d de x. D'accord. Donc m égale sinus pi sur 2 هو 1 cosinus pi sur 2 هو 0 ln de 1 هو 0. دونك هذا مشى موان سينوس 0 هو 0 دونك هذا كله 0. غتبقى لي لانتيغرال من 0 pi sur 2 sinus carré غنرمبلاسيها par 1 moins cos carré. Donc 1 moins cos carré x sur 1 plus
cosinus x d de x. وبالتالي هذه identité remarquable. Ça veut dire غادي تسامبليفي 1 moins cosinus x facteur de 1 plus cosinus x على 1 plus cosinus x غتبقى لي غير الانتيغرال ديال 1 moins cosinus x كلها d de x. C'est-à-dire x moins donc primitive ديال cosinus هي قلنا sinus x ما بين 0 pi sur 2. Donc غتعطيني m égale pi sur 2 moins sinus pi sur 2. Donc il y a pi sur 2 moins 1. On a 0 sinus 0 ou 0. Donc غتبقى لي m هي pi sur 2 moins 1. D'accord. Donc normalement هذا راه كان هادو en général ce sont des exercices ديال les concours وكانوا لي شوا bien sûr. ها هما انا عطيتكم هنا في التمرين هذا جوستومون عطيتكم لي شوا ديالو. ها هما عطيتكم A و B و C و D و E. Donc la réponse juste هي E. Voilà E هي اللي juste. Question 7. Question 8, 7. N égale l'intégrale 0 pi exponentielle moins x sinus 2x d de x. Alors هاد l'intégrale هادي كيمكننا نخدموها par deux méthodes. دابا غنخدمها بلاصتوس ديال اربيس باش نزيد ناكد عليها ونعاود نديرها بنوتر ميثود ان شاء الله اللي كندخلوا فيها l'exponentiel complexe. D'accord. وغنشوفوا شنو هي لا ميثود لا بلو رابيد لان نورمالمون لا بلو رابيد هي اللي خصنا نديروها في الكونكور. الوغ دونك عندي او. الوغ اربيس كي قلنا l'exponentiel هو الاول عاد سينوس. السينوس والكوسينوس هما الاخرين. دونك اللي غناخذ او هو ليكسبونونسيال اكس في الترتيب ديالو ديال ا ال بي او اس. دونك ليكسبونونسيال قبل من السينوس. دونك غنحط او هي اكسبونونسيال موان اكس و في بريم هي سينوس 2 اكس. داكوغ. دونك او هي او بريم باردون هي موان اكسبونونسيال موان اكس و في هي moins 1 demi cosinus 2x. Donc n égale uv اللي هي moins 1 demi exponentielle moins x cosinus 2x ما بين 0 pi. عندي moins par moins هي plus. Donc غندير moins 1 demi l'intégrale 0 pi exponentielle moins x cosinus 2x d de x. Donc d'abord خصني نحسب هاد l'intégrale هادي. L'intégrale 0 pi exponentielle moins x cosinus 2x d de x. لاحظوا انها كتشبه الان غير هنا عندي الكوسينوس في ان عندي سينوس. دونك غندير لا ميم ميثود نحطو او اكسبونونسيال موان اكس توجور بار بارتي في بريم كوسينوس 2 اكس. دونك او بريم هي موان اكسبونونسيال موان اكس و في هي ان دومي سينوس 2 اكس. داكوغ. دونك l'intégrale 0 pi exponentielle moins x cosinus 2x d de x égale 1 demi exponentielle moins x sinus 2x entre 0 pi moins par moins. لأن عندي هنا moins وعندي moins ديال l'intégration par partie. donc هي plus 1 demi intégrale 0 pi exponentielle moins x sinus 2x d de x. Voilà. Donc n égale. لاحظوا أن هذه هي n.
Donc n égale d'abord غنمشي نشوف هذه اش كتساوي. alors cosinus 2pi هو 1 cosinus 0 هو 1 donc غادي يبقى لي نخدم غير على l'exponentiel. donc هي moins 1 demi exponentielle moins pi, je remplace par pi, exponentielle moins pi, plus, on dit moins 1 demi, exponentielle 0 ou 1, donc plus 1 demi. هنا نشوفوا هذه اش كتساوي. donc عندي sinus 2pi هو 0 و sinus 0 هو 0 donc هذا كله نول. donc شنو غادي يبقى لي؟ alors هذه كانت عندي هنا هذا لو تيرم هذا هو هذا عندي moins 1 demi multiplié par l'intégrale, l'intégrale كتبقى فيها غير 1 demi n donc fois 1 demi n, c'est-à-dire moins 1 demi ou la moins exponentielle moins pi sur 2 plus 1 demi moins 1 quart n. D'accord? donc نجيبو moins 1 quart n لعند n, donc il y a 4 quarts plus 1 quart, il y a 5 quarts n égale moins 1 demi exponentielle moins pi plus 1 demi, c'est-à-dire que n égale à moins 2. غادي نختزل هنايا je simplifie par les deux هنا وغتبقى لي 2 غنقسم عليها غتطلع 2 هنا وتهبط 5 donc moins 2 sur 5 exponentielle moins pi plus 2 sur 5. D'accord? donc هذه la première méthode كتخرج لنا n هي هاد لا فالور هذه. دابا غنعاودوها بلوطخ ميثود نتوما بيان سور شوفوا اللي جاتكم بلو فاسيل بلو رابيد هي اللي تستعملوا. La deuxième méthode elle est plus pratique mais ça dépend des exercices. المرات ما كتكونش بلو رابيد. donc deuxième méthode l'idée هو ندخلو l'intégrale 0 pi exponentielle moins x cosinus 2x وناخدها comme partie réelle وهذه تكون عندي partie imaginaire وندخل l'exponentielle complexe, c'est-à-dire on pose n prime هو l'intégrale من 0 pi exponentielle moins x cosinus 2x d 2x. donc غادي تكون عندي je considère غنحسب n prime plus in n prime plus in اش غتعطيني؟ غتعطيني هي l'intégrale من 0 pi exponentielle moins x facteur cosinus 2x plus i sinus 2x d 2x égale هذه هي exponentielle ix, c'est-à-dire l'intégrale من 0 pi exponentielle moins x exponentielle ix d 2x. ملي غنحسب انا هاد l'intégrale هذه غادي ناخد la partie imaginaire ديالها. la partie imaginaire ديالها هي n. d'accord? donc alors هاد l'intégrale égale l'intégrale من 0 pi non هنا عندي cosinus 2x plus i sinus 2x, c'est-à-dire exponentielle 2ix. voilà. donc هي l'intégrale من 0 pi ديال exponentielle 2i moins 1 facteur de x d 2x. voilà. donc غادي نحسبوها ونشوفوا est-ce qu'on va trouver normalement que ça نلقاو le même résultat. donc l'intégrale donc n prime plus in égale
l'intégrale de 0 pi exponentielle 2i moins 1 x d de x. هذه سهلة في l'intégration ديالها هي 1 sur 2i moins 1 exponentielle 2i moins 1 x ما بين 0 et pi. Bien sûr هذه كنقولوا حنا c'est une astuce لأن نتوما ما كتعرفوش l'intégration ديال لي كومبلكس ما عندكمش بروغرام. دونك إلا كنا في exercice لا ميثود دوموندي يعني خصني نحرر التمرين ديالي هذه انتردي ديروه خصكم ديروا لا بروميير ميثود مي في الكونكور في الوسط ديالكم كديروا لي بغيتو داكوغ. دونك ايغال هنا كنضرب في لو كونجوغي سيتادير غتعطيني موان 1 موان 2 زي الفوق لتحت لو موديول او كاري اللي هو 4 بلس 1 سيتادير 5 فاكتور. الوغ هنا شنو غادي يبقى لي exponentielle 2i moins 1 facteur de pi moins exponentielle 2i moins 1 fois 0 donc هذا كيبقى هو 1 donc exponentielle 2i moins 1 facteur de pi moins 1 ولكن exponentielle 2i pi دائما هي cosinus de pi plus i sinus de pi يعني هي 1 1 plus i 0 يعني 1 يعني شنو غتبقى لي هنا غتبقى لي غير اكسبونونسيال موان بي دونك ان بريم بلس اي ان ايغال موان 1 موان 2 زي كلها سور 5 فاكتور اكسبونونسيال موان بي موان 1. دابا غنكتبها بارتي ريال بلس بارتي ايماجينير دونك ان بريم بلس اي ان ايغال alors غتعطيني هنا moins 1 sur 5 facteur moins 1 sur 5 exponentielle moins pi moins 1 moins 2 moins i 2 sur 5 exponentielle moins pi moins 1. Voilà. Donc أنا باغية n هي la partie imaginaire يعني هي moins 2 sur 5 facteur exponentielle moins pi moins 1 اللي هي moins 2 sur 5 exponentielle moins pi plus 2 sur 5 هو le résultat هو نفس الريزولتا اللي لقيناه في la première méthode. هو هذا ها هي la première méthode لقينا هذا le résultat هذا donc c'est le même. D'accord. Donc voilà. Donc nous avons l'exercice 8 et 9 qui sont très rapides. 8 P ou l'intégrale de 0 pi sur 4 tangente x d de x. Alors l'idée هو نكتب tangente هي sinus على cosinus c'est-à-dire sinus x على cosinus x ونحاول نبين u prime على u دونك غادي انا كنعرف الديريفي د cosinus هي موان sinus دونك غندخل واحد لو موان 0 pi sur 4 موان sinus x على cosinus x d de x et donc p هو حنا كنعرفو او بريم على او بريميتيف ديالها هي ln ديال فالور ابسولو دو او سيتادير هي ln فالور ابسولو ديال كوسينوس اكس ما بين دونك عندي واحد لو موان ما نساش ها هو هنا ما بين 0 et pi sur 4 donc égal non alors ça va donner cosinus pi sur 4 ou racine de 2 sur 2 qui est positif cosinus 0 هو 1 ln de 1 هو 0 دونك غادي يبقى لي غير موان ln ديال racine de 2 sur 2 c'est-à-dire moins ln ديال 1 sur racine de 2 اللي هي racine de 2 sur 2 c'est-à-dire ln ديال racine de 2 مع الموان غتبقى لي ln de racine de 2 اللي كيمكن لي نكتبها p égale 1 demi
ln de 2. D'accord. Donc هذه rapide. ونفس l'idée عندي في question 9. La question 9 كانت عندنا Q هي l'intégrale من 2 ل E ديال 1 sur x ln de x d de x. C'est-à-dire Q غنكتبها de la même façon. L'intégrale من 2 ل E 1 sur x sur ln de x d de x. D'accord. لاحظوا هي U' على U, c'est-à-dire هي ln ديال valeur absolue de ln de x ما بين 2 et E. Alors ln de E هو 1, ln de 1 هو 0, donc غتبقى لي moins ln ديال ln de 2. Voilà. هذه Q. Maintenant la dernière question. ونوقف la vidéo إن شاء الله. Donc il y a la question 10. وهاد la question 10 أنا تعمدت نعطيها. J'ai remarqué أن الأغلبية تخدموها de la même façon. Il y a un changement de variable, mais il y a une méthode qui est beaucoup plus rapide. Il y a le temps. R égale l'intégrale moins 1, 0 d de x sur 1 plus exponentielle moins 3x d de x. Donc, on a un changement de variable. غادي نزيد ونقص في النوميراتور, c'est-à-dire غنكتبها l'intégrale moins 1, 0. كانت عندي هنا 1 غندير 1 plus exponentielle moins 3x moins exponentielle moins 3x كلشي على 1 plus exponentielle moins 3x d de x. D'accord. Donc R égale, alors عندي 1 plus exponentielle moins 3x sur 1 plus exponentielle moins 3x, c'est-à-dire il y a 1. Donc l'intégrale moins 1, 0 ديال 1 plus, alors la dérivée ديال 1 plus exponentielle moins 3x هي moins 3 exponentielle moins 3x. عندي le moins غادي نزيد 3 نضرب 3 نقسم على 3, c'est-à-dire غادي ندير هنا 1 tiers والفوق غادي نكتبها moins 3 exponentielle moins 3x sur 1 plus exponentielle moins 3x كلشي d de x égale. Donc d'abord ولات كلير, هذه هي U prime على U, c'est-à-dire ln ديال valeur absolue ديال 1 plus exponentielle moins 3x qui est positif, و primitif ديال 1 هو x. Donc directement غنكتب هو x plus 1 tiers ديال ln valeur absolue ديال 1 plus exponentielle moins 3x هو 1 plus exponentielle moins 3x كلشي ما بين moins 1 et 0. D'accord. Donc R égale, alors هنا pour 0 هنايا 0, exponentielle 0 هو 1, donc غتبقى لي 1 plus 1 يعني 2, donc غتبقى لي 1 tiers ln de 2 moins, alors moins 1, je remplace par moins 1 plus 1 tiers ln ديال 1 plus e à la puissance moins 3 fois moins 1 يعني e à la puissance 3. C'est-à-dire je peux simplifier comme je veux, ça dépend des choix اللي كيعطيوكم نتوما كتصرفوا la façon d'écrire le résultat final. Donc 1 tiers ln de 2 moins par moins il y a plus, donc نجيب انا moins 1 tiers هنا moins 1 tiers ln ديال 1 plus e à la puissance 3 وعندي plus 1. يمكن لي نكتبها aussi 1 tiers ln ديال 2 sur 1 plus exponentielle 3 plus 1. Voilà. D'accord.
دونك فوالا لا بروشين فيديو ان شاء الله باش نكملوا لي زوط كيسيون اللي باقيين. نتمنى تكونوا استفدتوا. تبارك الله عليكم، الله يعاونكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.